Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ». Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӗнӗ машина ҫӳп-ҫапа темиҫе хут пӗчӗклетме май парать. Шупашкарти кинофестивальте Раҫҫейри наци киностудийӗсен картинисене кӑтартӗҫ. Шӑнкӑртамсем ялти ыйтусене пӗрле татса параҫҫӗ. Ҫак тӗллевпе кунта общество канашӗ йӗркеленӗ. Паян Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин халӑха пӑшӑрхантаракан ыйтусене хуравларӗ. Шӑп 12 сехетре тӳрӗ лини пуҫланчӗ. Вӑл виҫӗ сехет те 56 минута тӑсӑлчӗ. Президентпа ҫыхӑнмалли майсем чылай пулчӗҫ. Ыйтусене маларах телефонпа е электронлӑ почта урлӑ, СМС-ҫырусемпе тата видеочӗнӳпе йышӑннӑ. Калаҫу вӑхӑтӗнче те тӗрлӗ регионпа ҫыхӑнчӗҫ. Чи телейлисем шӑнкӑравласа ҫитме пултарчӗҫ. Апла пулин те эфира чылайӑшӗ лекеймерӗ паллах. Пурӗ Владимир Путин 70 ытла ыйтӑва хуравларӗ. Малтанхи сехетсенче калаҫу Крымпа Украина пирки пулчӗ. Сӑмах май, Владимир Путин тӳрӗ линие вуниккӗмӗш хут ирттерчӗ. Мускаври хӑна картишӗнче иртнӗ ларӑва пирӗн республикӑран Халӑх фрончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн йӗркелӳҫисенчен пӗри Валерий Туркай поэт хутшӑнчӗ. Тӳрӗ лини вӗҫленсенех Валерий Владимировичпа телефонпа ҫыхӑнтӑмӑр. Ҫав тери ҫӳллӗ шайра иртрӗ пресс-конференци. Эпӗ, паллах, ыйту парасшӑнччӗ. Шупашкар ГЭСӗпе ҫыхӑннӑ ыйтӑва хӑҫан татса параҫҫӗ? Атӑл шывне хӑпартмалла-и, хӑпартмалла мар-и? Анчах та виҫӗмкун пире секцисемпе пухрӗҫ. Унта эпӗ хамӑн ыйту, ыйтӑва ҫавӑн пек ыйту парасшӑн пулнине пӗлтертӗм. Ӑна шута илнӗ, ман шутпа ӑна Путин патне вӑл ыйтӑва ҫитереҫҫӗ. Питӗ сумлӑ, хисеплӗ ҫынсем пулчӗҫ пресс-конференцире. Ҫавӑнпа та Чӑннипех те нумай кӑткӑс ыйтусене хускатрӗ Владимир Владимирович. Ку пресс-конференци, ман шутпа, пирӗн ҫӗршыв пурнӑҫӗшӗн, обществӑпа политика пурнӑҫӗшӗн ҫав тери пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Патшалӑх Канашӗн патшалӑх строительствипе вырӑнти хӑйтытӑмлӑх комитечӗн ларӑвӗ паян Патӑрьел районӗнче иртрӗ. Ку е вӑл ыйтӑва пӗр-пӗр муниципалитет е предприяти никӗсӗ ҫинче йӗркелесси йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Ҫапла майпа депутатсем чи ӑнӑҫлӑ тӗслӗхсемпе паллашса халӑх хушшинче сараҫҫӗ. Хальхинче вырӑнти хӑйтытӑмлӑх ӗҫне хак пачӗҫ. Пур япалана та патшалӑх туса парасса кӗтмелле мар, пирӗн пурнӑҫа никам та килсе улӑштармӗ. Патӑрьел районӗнчи Шӑнкӑртам ялӗнче пурӑнакансем ҫак шухӑша тӗпе хурса общество канашӗ йӗркеленӗ. Ҫак общественный совета вӗсем тунӑ кашни урамран хӑйсен представителӗсене ярса. Вот ҫак общественный совет вӗсен те кашни уйӑхра пӗрре пуҫтарӑнса ларса вӗсем тӗлпулусем ирттереҫҫӗ, тӗрлӗ вопроссем ҫӗклесе йышӑнаҫҫӗ, татса параҫҫӗ. Чӑн малтанах ӗнтӗ ял тӑрӑхӗ мӗнле пурӑнни ҫинчен. Халӗ тӗп ыйту урамсене тасатса тирпейлесси. Общество канашӗн хӑйӗн хысни те пур, унти укҫапа та пӗрле хуҫаланаҫҫӗ. Калӑпӑр, ялта пушарта икӗ ҫурт ҫунса кайнӑ хыҫҫӑн ҫав ҫынсене пӳрт тума пулӑшнӑ. Ҫакӑн пек канаш пурри ялта пурӑнакансене те пӗр шухӑшлӑ пулма пулӑшать. Акӑ пурте пӗрле эрех-сӑра ӗҫессипе кӗрешме пуҫланӑ. Шӑнкӑртам тӑрӑхӗнче кунта, значит, пур суту-илӳ тӑвакан пӗр предприяти те пӗр пӗр, значит, магазин. Вӑл магазинра ҫак предприятинче сутаҫҫӗ кунта халяль майӗпе тунӑ туса илнӗ продукцисене. И ҫавӑн пекех каларӗ, ҫакӑнта ӗҫлекен предпринимательсем, ҫак халӗ енӗпе ӗҫлекен предпринимательсем сутмаҫҫӗ унта эрех-сӑра та, эрех сутни ҫинче кӑна мар, оказывается, значит, ҫав кашни кун кирлӗ япаласене сутса пырсах, значит, йӗркеллӗ, ӑнӑҫуллӑ ӗҫлесе пыма пулать. Халӗ депутатсен ҫак опыта пӗтӗмлетсе ытти ял тӑрӑхӗсене ҫитермелле. Надежда Яковлева, Ольга Панова, Александр Петров, Республика. Паян шалти ӗҫсен тата ҫар органӗсен ветеранӗсен кунӗ. Ӑна кӑҫалхипе тӑваттӑмӗш хут уявлаҫҫӗ. Хусанкай ячӗллӗ культура керменӗнче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та пулчӗ. Республикӑра йӗрке хуралӗн шалти тытӑмӗнче тӑрӑшнӑ 6500 ветеран шутланать. Вӗсен ячӗпе Раҫҫей шалти ӗҫсен министрӗ Владимир Колокольцев саламлӑ ҫыру янӑ. Унта вӑл тӑнӑҫлӑхшӑн тӑрӑшнӑ ӗҫтешӗсене ҫирӗп сывлӑх суннӑ. Мероприятире служба вӑхӑтӗнче пуҫ хунӑ паттӑрсене те аса илчӗҫ. Уяв тӗп хӑнисем, ветерансем, паянхи кун тивӗҫлӗ канура пулсан та пӗр вырӑнта ларма-тӑма пӗлмеҫҫӗ. Георгий Фадеев 22 ҫул пушар хуралӗнче, кайран 11 ҫул милици шкулӗнче преподавательте тӑрӑшнӑ. Халӗ вӑл Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин ветеранӗсен канашӗн пуҫлӑхӗ. Ӑна тата ытти паттӑрсене Михаил Игнатьев тав турӗ тата сехет парнелерӗ. Шалти министерствинче ӗҫлени вӑл чӑн-чӑн, унта чӑн-чӑн ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ. Чӗререн панӑ ҫынсем, вӗсем вот паттӑр ҫынсем, пуринчен те хӑрамаҫҫӗ. Ман уйрӑмах калас килет, пушар хуралӗнче ӗҫлени пирки ҫӗршер пушар сӳнтермелле пулнӑ. Хальхи ҫамрӑксем те вӗсенчен тӗслӗх илеҫҫӗ. Алла Павлова ахальтен кадет шкулне суйламан. Вӗсем питӗ ӑслӑ. тата ырӑ ҫынсем. Вӗсем пурне те пӗрмай пулӑшаҫҫӗ. Мана ку ӗҫ питӗ килӗшет. Ветерансем пурнӑҫ таппине туйса пурӑнаҫҫӗ. Юратнӑ ӗҫри асаилӳсем вӗсен куҫӗнче халь те хӗлхем чӗртеҫҫӗ. Регина Кубайкина, Николай Яковлев, Республика. Ҫу уйӑхӗсенчи уявсен вӑхӑтӗнче халӑха хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерес ыйтӑва паян терроризмпа кӗрешекен комисси ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ӑна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пычӗ. Ҫу уйӑхӗнче республикӑра 2000 ытла культурӑпа массӑллӑ мероприяти иртмелле. Вӗсене 200 000 ҫын Чӑваш Енре пурӑнакансем тата аякран килнӗ хӑнасем хутшӑнмалла. Уяв вӑхӑтӗнче йӗрке хуралҫисем сыхӑ тӑрӗҫ, халӑха хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерӗҫ. Михаил Игнатьев уявсене ҫӳллӗ шайра ирттермеллине палӑртрӗ. Влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансене ытти организацисемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме хушрӗ. Ҫавӑн пекех ларура ҫитес ҫул терроризма хирӗҫ кӗрешмелли вӗрентӗве йӗркелемелли плана палӑртрӗҫ. Ака уйӑхӗн 20-мӗшӗнчен транспортпа ҫӳремелли социаллӑ карттӑсене улшӑну кӗртӗҫ. Унта малашне гражданинӑн хушаматне, ятне тата сӑнӳкерчӗкне вырнаҫтарӗҫ. Пӗрлӗхлӗ транспорт карттипе хулари общество транспорчӗпе ҫула тухакансем усӑ кураҫҫӗ. Пассажирсен автобуса ларсан енчӗкрен укҫа кӑлармалла мар, тӳлев тӳрех карточка урлӑ куҫать. Пассажирӑн карточкӑна терминал ҫине хумалла, кондуктор билет пичетлесе парать. Уйӑхри тӳлев 600 тенкӗ. Ҫак карттӑпа вӑрҫӑ тата тыл ветеранӗсем, инвалидсем, Чернобыльте пулнисем усӑ курма пултараҫҫӗ. Транспорт карттипе тӗп хуларан 50 километр ытла кайма юрамасть. Ҫӑмӑллӑх паракан билет ҫинче халиччен ят та хушамат та пулман. Ҫавӑнпа та ҫынсен кондукторсене удостоверени кӑтартма тивнӗ. Малашне гражданинӑн сӑнӳкерчӗкне тата хушамачӗпе ятне вырнаҫтарӗҫ. Шупашкарти Питукасси ҫывӑхӗнчи ҫӳп-ҫап купи кунран-кун пысӑкланса пырать. Ҫиллӗ вӑхӑтра унти тасамарлӑх хула таврашӗнче вӗҫсе сарӑлать, вӗҫӗмсӗр ырӑ мар шӑршӑ кӗрет. Лару-тӑру ҫивӗч пулнине кура хула ертӳҫисем йывӑрлӑха татса памалли майсене шыраҫҫӗ. Паян Питукасси ҫывӑхӗнче ҫӳп-ҫапа вӗтетмелли техника ӗҫлесе кайрӗ. Ҫак машинӑри ҫивӗч ҫӗҫӗсем ҫӳп-ҫапа самантрах вӗтетеҫҫӗ. Пысӑк япаласенчен те турпас ҫеҫ тӑрса юлать. Ҫак паянхи техника хӑйне йӗркеллӗ кӑтартсан, ҫулне уҫса парсан, малашне кун пекки кӑна мар, ҫак, ҫак свалкӑна, ҫак ҫӳп-ҫап пухакан вырӑна ӗнтӗ свалкӑна тирпейлесе хурас тесен нумай тӗрлӗ техника кирлӗ. И вӗсем пирки те хулара шутлатпӑр эпир. Ку та пулать, и малашне ытти техникӑсем те пулмалла. Машинӑна Финляндирен кӳрсе килнӗ. Унта вӗтетекен хатӗрсем 20 ҫул каяллах ӗҫлеҫҫӗ. Ҫӳп-ҫапа маларах суйласа хурсан вӗтетсе кӑларнӑ турпасран топливо тума пулать. Ҫак отходсене мӗнле усӑ курма халь как раз пирӗн специалистсем пӑхаҫҫӗ, шутлаҫҫӗ, ӑҫта переработанный отходсене ӑҫта усӑ курма пулать. Хула Хулара, хулара ҫулсам тунӑ ҫӗтреле использовать тума. Ку 5 хут вӗтетет, пӗчӗклетет хӑйне ку акку машини. Кайран свалкӑна илсе кайса тата пусарса хурсан тепӗр ик-виҫӗ хут пӗчӗклетсен вот 7-8 хут пирӗн килекен мусора эпир 7-8 хут пӗчӗклетме пултаратпӑр. Соответственно, пирӗн 7-8 хут йӳнелет. 7-8 хут, паллах, сывлӑш таса пулать. Хальлӗхе кун пек техника пирӗн Шупашкарта пӗрре ҫеҫ-ха. Финлянди специалисчӗсем каланӑ тӑрӑх, Питукасси ҫывӑхӗнчи ҫӳп-ҫап купине тирпейлеме вара чылай вӑхӑт кирлӗ пулӗ. Пӗр сехет хушшинче вӑл 23-25 тонна ҫӳп-ҫап вӗтетет. Чӑваш патшалӑх гуманитари институчӗ Раҫҫей Конституцине чӑвашла куҫарма специалистсен ушкӑнне йӗркелет. Раҫҫей субъекчӗсен йышӗ улшӑннӑран Конституцин ҫӗнӗ вариантне хатӗрленӗ. Институт специалисчӗсен шучӗпе, чӑвашсене тӑван чӗлхепе ҫырнӑ тӗп документа ӑнланма ансатрах пулӗ. Паян Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче пӗтӗмӗшле диктантра 5 килнисене чысларӗҫ. Чӑваш Енре диктанта 508 ҫын ҫырнӑ. Вӗсенчен иккӗшӗ текстра пӗр йӑнӑш та туман. Пӗлтӗр пиллӗк илекенсем тӑваттӑн пулнӑ. Чӑн та, диктант ҫыракансем те йышлӑрахчӗ. Акци правилисем тӑрӑх, ҫӗнтерӳҫӗсен ячӗсене ҫеҫ пӗлтереҫҫӗ. Миҫе иккӗ е виҫҫӗ пулнине каламалла мар. Ҫапах та кӑҫал пиллӗк патне ҫывӑх ӗҫсем самай нумаййине палӑртаҫҫӗ. Диктанта хутшӑннисен 60 проценчӗ хӗрарӑмсем. Чи кӗҫӗнни сакӑр ҫулта. Тепӗр 11 ҫулти хӗрача та палӑрнӑ. Диктанта сахал йӑнӑшпа ҫырма пултарнӑ вӑл. Ытларахӑшӗ автор пунктуацийӗнче арпашӑнса кайнӑ. Кристина Филипповӑпа Марина Осипова вара Алексей Ивановӑн текст авторӗн кӑмӑл-туйӑмне те туйма пултарнӑ. Кристина Филиппова Тӑвай районӗнчи Енӗш Нӑрваш шкулӗнче 11-мӗш класра вӗренет. Марина Осипова вара медицина факультечӗн иккӗмӗш курс студентки. Шупашкар районӗнчи Мӑн Мамӑш шкулӗнче вӗренсе тухнӑ. Хӗрсем халиччен те филологи конкурсӗсен ҫӗнтерӳҫисем пулнӑ. Кӑҫал Шупашкарти кинофестивальте Раҫҫейре пурӑнакан тӗрлӗ халӑх фильмӗсене курма пулӗ. Кун пирки пресс-конференцире кинофорумӑн илемлӗх ертӳҫи Сергей Лаврентьев пӗлтерчӗ. Ытти ҫӗнӗлӗх пирки малалла тӗплӗнрех. Вак халӑхсен кинематографине халалланӑ фестиваль кӑҫал ҫу уйӑхӗн 19-24-мӗшӗсенче иртӗ. Конкурс программи пӗлтӗрхи пекех 12 фильмран тӑрӗ. Жюри председателӗ Глеб Панфилов режиссер. Унсӑр пуҫне унӑн мӑшӑрӗ Инна Чурикова та Шупашкара килме кӑмӑл тунӑ. Ытти жюри членӗсем вара ют ҫӗршыв кино ӑстисем. Тепӗр конкурс наци киностудийӗсенче ӳкернӗ фильмсем хушшинче пулӗ. Пушкӑрт, Тутар, Якут республикисенче ӳкернӗ картинӑсене суйласа илнӗ ӗнтӗ. Сергей Лаврентьев Шупашкарта ӳкернисем те пуласси пирки иккӗленмест. Ӑна хак паракансем Елена Стешовӑпа Сергей Анашкин киноведсем тата Денис Осокин сценарист. Осокин Шупашкарти кинофестивальте пӗрремӗш хут мар. Хальхинче те вӑл хӑйӗн картинипе килет. Фестивальсен фестивалӗ программӑна «Небесные жены луговых Мари» фильм хутшӑнӗ. Унсӑр пуҫне Алексей Германӑн «Трудно быть богом» картинине кӑтартӗҫ. Тепӗр программӑна Мосфильм 90 ҫул тултарнине халалланӑ. Ҫак киностудире ӳкернӗ чи лайӑх картинӑсене курма пулӗ. Унсӑр пуҫне Мосфильм музейӗн куравӗ уҫӑлӗ. Унта фильмри костюмсене, кадрсене тата плакатсене тӑратӗҫ. Мастер-классем, тӗлпулусем яланхиллех йышлӑ пулӗҫ. Паллах, нимлӗ кинофестиваль те хӗрлӗ кавирсӗр, ҫӑлтӑрсемсӗр иртмест. Пирӗн пата килекен пур хӑна ятне те Сергей Лаврентьев каламарӗ. Ку чи пӗлтерӗшли мар, Чӑваш Ен халӑхӗ пахалӑхлӑ картинӑсем курма пултарни хаклӑрах терӗ. Фестивале хутшӑнакан хӑш-пӗр фильма пӗр кинотеатрта та кӑтартман. Вӗсене интернетра та тупма питӗ йывӑр. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Антон Вовк. Ӗҫе тата Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме хатӗр. Ҫакӑн пек ятпа Шупашкара йӗркеленӗренпе 5 ҫул ҫитнине халалланӑ паркра физкультурӑпа спорт фестивалӗ иртрӗ. Ӑна Раҫҫей Президенчӗн указӗпе килӗшӳллӗн йӗркелерӗҫ. Юлашки вӑхӑтра Раҫҫейре, ҫавӑн пекех Чӑваш Енре те физкультурӑпа спорта аталантарас, сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтарас енӗпе чылай ӗҫлеҫҫӗ. Ку яшсемпе хӗрсен, уйрӑмах ҫӗршыв хӳтӗлевҫисен ӑс-тӑнӗпе кӑмӑл-сипетне ҫирӗплетме, сывлӑхне тӗреклетме пулӑшать. Ӗҫе тата Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме хатӗр физкультурӑпа спорт комплексне те ҫак тӗллевпех ҫӗршыв Президенчӗн пуш уйӑхӗнчи указӗпе килӗшӳллӗн йӗркеленӗ. Вӑл кӑҫал тепӗр 5 уйӑхран вӑя кӗрет. Шупашкарти Мускав районӗ ҫӗнӗлӗхе чи малтан пурнӑҫа кӗртме шутланӑ. 1 сентябрьтен вӑл комплекс уже хута каять. Пӗтӗм ҫӗршывӗпех пирӗн Московский районта ҫакӑнти паян 46 команда хутшӑнать. Вӗсене эпир вӗрентетпӗр норматив базисемпе мӗнле ирттермеллисене. Спорт фестивальне паян 100 ытла ҫын хутшӑнчӗ. Вӗсем тӗрлӗ предприяти-организацире тӑрӑшакансем. Маяковский ячӗллӗ тӗп хула библиотекинче тӑрӑшакан Ольга Брагина спорт ӑмӑртӑвӗсенчен нихӑҫан та юлмасть. Пурин те физкультурӑпа туслӑ пулмалла тесе шутлать. Паянтан та кунта эпир ӗнтӗ чупатпӑр. Пӗрремӗш пулӑшу енӗпе мероприятисем пулаҫҫӗ. Граната перетпӗр, пӑшалпа та пемелле терӗҫ. Шупашкарта пурӑнакан Ольга Романова алпиллӗкре пулин те ҫамрӑксенчен юлас темен. Сывлӑхлӑ пулас тесе ирсерен зарядка тӑвать вӑл. Ҫамрӑксем хыҫҫӑн чупас килет. Йӗлтӗрпе ярӑнма ҫӳретӗп, шыва кӗме ҫӳретӗп. Спорт уявӗ вӗҫленсен кашниех ӗҫе тата тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме хатӗр фестивале хутшӑнни ҫинчен калакан сертификата тивӗҫрӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене вара удостоверенипе ятарлӑ паллӑсем пачӗҫ. Олеся Русакова, Сергей Рябчиков, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.